In nos uauls ed in nos orts dati ina massa animals, ins vesa bodina ils, mo ils enden turn. Ma bo tots che sudessem propi cheu il grigiun. De quels animals nomnen ins animals invasivs. Ils se derasen aschi spert a fetg a scatchen a schia auters animals. Ils ane davina vo malsognas a cajunà dons. La Glimaja spagnola, il baumaria asiat, ad il stirat grisch ein Trais da coi janis. Esce nus avain il sentiment che quel saudien tirnies ambient vegnan ils da ceneu auter, mo lain ina gamara. Da la Glimaja spagnola se vain nus che la maia bugen la salata in iert, mo ella ai ein cannibal a maia autras Glimajas. Ascia vegn nossa Glimaja indigena schicciada ni mira schizo no. La Glimaja spagnola vegn oriundamain dall'Europa del Vest. Els ans 60 es ella denton sederasada pli fet il rest dell'Europa. Quai entras commerci de verduras, niu che aveva forse d'interin Glimajas. In pli gran viadi tocan il grigiun a il baumaria asiat fac. Col nom gi ven il del Giappun e da China. El è danton busgulaus quei viadi ter nus. Il carsteun ha importau il baumaria asiat per combattere ils ploils e las plantas. El è denton se multiplicaus aschi spert a scaccia il baumaria indigen. Era al stirat grisch plai ter nus. Sur il Stati Uniti es il vegnius importaus all'Italia per in parc privat. Mo las populaziuns del stirat grisch crescen ad increscer ed il se darasa pli fetg e nos uauls. Per ni stirat indigen ha il stirat grisch in concurrent per maia ad il da evina vo malsognas. Cunque che quels animals invasivs scaccian ils animals indigens dati pli pauca spezies d'animals. Pia la biodiversità va a perder. Mo la culpa ai bugli animal, mo bain il carsteun che ha importau gli animal.